Cara kerja sistem bahan bakar motor diesel dengan menggunakan pompa inline. Mula-mula bahan bakar berada di tangki, kemudian diisap oleh pompa transfer, kemudian ditekan oleh pompa transfer ke saringan, kemudian dari saringan ditekan lagi menuju ke suction groove ini, suction groove yang warna merah ya. Kemudian dari suction groove masuk ke dalam plunger melalui feed hole. Di dalam feed hole ditekan hingga tekanannya mencapai untuk direct injection itu 160 kg per cm persegi atau lebih. Untuk indirect cukup 120 kg per cm atau lebih. Dari atas plunger, solar ditekan menuju ke injektor, kemudian masuk ke bagian bawah nozzle yang disebut dengan oil pool. Bila tekanan di dalam oil pool sudah melebihi tegangan pegas, maka jarum nozzle akan terangkat naik sehingga nozzle terbuka, kemudian solar akan menyemprot ke dalam ruang bakar. Akibat solar menyemprot ke dalam ruang bakar, maka tekanan di dalam oil pool akan turun. Karena turun, maka pegas mendorong lagi jarum sehingga menutup nozzle. Dengan demikian maka penyemprotan berakhir. Sesaat sebelum solar menyemprot ke ruang bakar, sebagian solar mengalir di sela-sela jarum ya, menuju ke overflow pipe, kemudian kembali ke tangki melalui sambungan yang berada di saringan solar atau fuel filter.